Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа агәаҭарақәа дрылагеит Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭала. Рацәак ӡӡом аԥсаатә ааӡарҭа аадыртижьҭеи. Гәыԥҩык аусҭкылаҩцәа тәыла ахада ипрограмма ыҟоуп ҳәа анраҳа, атендер рхы аладырхәит, аиааирагьы ргеит. Рус аҿиара аиоурц азы ԥшь-миллионк инареиҳаны аԥара рзоужьын, иахьа ирааӡоит ашәишәиқәа, акәытқәа, ақәҷарақәа. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа анаплакаҿы аусура шеиҿкаау изеиҭарҳәеит. Аусзуҩцәа рҳәоит рхықәкы анагӡаразы иҵегьы апланқәа шрымоу, аха иахьынӡааихьоу азы рус шрықәманшәало. Абарҭ хәымз зхыҵуа, фымз зхыҵуа, фкьылак иҟоуп, хәкьылак иаақәоуп, ԥшьба иаақәоу абас иҟоуп. Иаҳҭиртә иҟоуп, шьҭа хәкьылак, фкьылак нас иҟоуп, ԥшьба зҭахугьы иаҳҭоит абас. Дасу ииҭаху игәаԥхо ала ихны игартә. Саргьы аҩныла саҿын акәытқәа рхыхра, ақәҷарақәа ааӡаны исҭилон, нас саргьы исҭаххеит. Ргәыбылра сыман, сааӡап, саргьы ак соуп, даргьы нас сҳәан, абас сааит. Ҳаиҳабацәагьы икәаԥӡа, нас, ианаамҭоу ҳԥара ҳарҭоит, ишаамҭоу еиԥш ҳарбоит. Ақәҷарақәа рааӡараҿы акәамаҵамарақәа зегьы ирызхәыцны рус иазнеит. Аԥсаатә еихшаны иҭакуп, рыхәқәагьы хазуп, иҷыдоу аԥхарра рымоуп, ирааӡоит аԥсуа кәытқәагьы. Арҭ ақәҷарақәа шьҭа нас хымз, ԥшьымз рхыҵуеит. 600 иацнарҭо ауп. Арҭ абас иаарақәоу, егьырҭ акәытқәа ҳамоуп, уахьгьы 300-ҟа, егьи ақәҷарақәа ҳамоуп. Ирҿашәҵоит, иуадаҩума? Аԥш рҿаҳҵоит, аԥшеница рҿаҳҵоит, ара икаԥсоуп, ишәбеит. Аԥши аԥшеницеи абри аԥсуала ишаҳааӡо абас иаҳбоит, иаҳааӡоит. Ухьчалароуп, ухылаԥшроуп, рхәы анаамҭоу, рӡы анаамҭоу зегьы руҭароуп. Иҳәатәуп, ара ақәҷарақәа хызхуа аинкубатор аус шауа, акәтаӷьқәа хуп, ирзыԥшуп ақәҷарақәа реиԥш акәатақәагьы. Шаҟа цыракуеи? Уажә ишәызҭоу 300 хуама? 500 ихаҳхуеит, акәатақәа ҭоуп, акәытқәа ртәы ҭоуп. Акәатақәагьы нышәҭыжьуеит. Акәатақәагьы анаҳҵарц ҳгәы ҭоуп. Шаҟа ҭоу акәатақәа ртәы? Акәатақәа 200 ҭоуп, егьырҭ акәтаӷьқәа 300. Шаҟа аамҭала ихнахуеи? 21 мшыла ихнахуеит. Ҳахылаԥшуеит, ана ианылоит, шаҟа аҭаху иагҳархом, ишаҭаху иаҳҵоит. Еиҭа абас абарҭ иаҳҵоит. Абра 104, 104 цыра рҭоуп. Арҭгьы аӡы рыҵаҳҭәоит, сыдырҩ иааҳартуеит, иаҳаркуеит, ишаҭаху иаҳҵоит. Анаҩс ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭаҿы аҵаҵындра ааӡарҭа. Папазианаа рҭаацәара ирзоужьын миллионк аԥара. Иахьа гектарк адгьыл ҵакыраҿы еиҭаҳәоуп 70 нызқь шьаҭа аҵыҵындра. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, аҽаҩра лаҵарамзаз иазыԥшуп. Беслан Џьапуа дазҿлымҳан аалыҵ ахьырҭило, дара ирҳәеит Урыстәылаҟа ишыргало. Реваз Гергааи Гәылрыԥшь араион Каци қыҭа дынхоит, араҟа аҵыҵындра иааӡоит. Акыр шықәса ҵуеит аҵыҵындра ааӡара инапы алакуижьҭеи, аха аҳәынҭқарратә программа сынтәоуп ихы аналаирхәуа. 11 нызқь шьапа ауп аҳәынҭқарра ааҳацхрааит сынтәа, ақыҭанхамҩатә аминистерство атендер мҩаԥыргон, иаҳбеит. Ҳцан, заиавка ҟаҳҵеит, ишаҳҭахыз раҳҳәеит, шәхы алашәырхә рҳәан, ҳхы алаҳархәит. Ҳаиааит, акомиссиа аарышьҭын. Нас ацхыраара ҳарҭеит, аҟәрышь ҳзоурыжьит. Ара аусуцәагьы ҳара ҳамацара ҳара ҳацхраан, еиҭаҳҳаит. Ара хышықәса ҵуеит ҳара иҳамоижьҭеи, ҳгәаԥхоит, ахәы арӡӡом. Абри аӡыс аамҭа цәымӷуп, ианаарҩараха ибзиахоит. 10 тоннак еиҵамкәа, 10-15 рыбжьара абас ҳақәгәыӷуеит. Иара убасгьы Беслан Џьапуа даҭааит Очамчыра араион Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла. Хышықәса ҵуеит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа Алиас Асланӡиеи Адгәыр Гергиеи ачаи аиқәырхара рнапы алакуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан дара рхала аус ашьақәыргылара рылшеит, аха иахәҭоу амҽхакала ачаи аҭыжьразы аҳәынҭқарра рыцхыраара аҭаххеит. Атендер ианаиааи, аҳәынҭқарратә программала амаругақәа рзаахәан. Анкьа нас ачаи ҿырхуан, ара афабрика аус ауан. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы хышықәса, ԥшьышықәса ааигәҭажьны иаҟан, нас абри ҳалагап, ҳҵаан, нас ачаи аспрос амоуп, ауаа ирҭахуп, абри ҳалагап ҳәа Адгәыри сареи ҳаицалагеит. Абра иахьыжәбо, нас абра ҳаҿуп, ҩышықәса ҵуеит, ус ирҟәыдны ҳахылаԥшуеит, аҵлақәа алаԥаҳаҟеит, хәыҷык абжьысра иаҿқәаз аплантациақәа аан еиқәҳархеит, абжакы, абжакха рымамызт. Ҩышықәса ааҵуеит абри аҟәыдра ҳаҿуижьҭеи, нас сынтәа август азыҳәан оборудованиақәа ҳзааит. Сентиабр азы ҳзыхьӡаз ус хәыҷык ҿыххын, егьи нас апробҵас иҟаҳҵеит. Сынтәоума шәаналага ахыхра? Ааи, сынтәа. Ҵыԥхгьы ҳаҿын, аха уи нас напыла, ҳхала уа аҩны, нас ҳхала иҟаҳҵон, иалаҳҵон, алыҵшәа иалҵуа ҳбон, убри ҳаҿын. Ада атрактор ҳамоуп, ус ирҟәыдны иканаԥсоит ҳәа, ус атрактор ала иҿаҳхӡом, зегьы напыла иҿаҳхуеит, абра нас ақыҭа раан инхо аҿыхра зҭаху аҳәса ахацәоуп, абра ачаиҿыхуеит напыла, нас иаҳзымхо егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи, Мықәчеи асовхозынтәи аҳәса ааҳгоит, Кәтол иҟоуп, ҳазҭало ашықәс ԥшӡала ианааилак, ҳанҭалалак, нас абарҭ ачаи аплантациақәа ижәбақәоу зегьы-зегьы ҳарҟәыдуеит, нас маи азыҳәан аҿыхра ҳалагоит. Ачаи аарыхра адагьы ишахәҭоу атехнологиала аус адуларазы иаԥҵатәын ацех. Раԥхьа напыла идырҩуан, аха иахьа иахәҭоу амаругала еиқәыршәоуп. Беслан Џьапуа уи ацех дахәаԥшит. Сушилкоуп, нас уи асушилка уаанӡа излааҳҵоз ани адуховка ачаӡыгақәа ауп, егьиуп, убри џьара иааҳаԥшаан, иҟанаҵо ҳбоит ҳәа ицәгьаӡам, аха ари аҩыза ачаи уи иазыҟаҵа иара иатәӡам. Ари аԥша ианнадо атемпература иқәургылоит, значит, с компьютером иузеидкылаӡом, иуарҩоит уи, ибзианы аус ауеит. Сааҭки бжаки, ҩ-сааҭк ала иарҩоит, ишықәургыло еиԥш. Уаныццакуагьы хаа-хаа иуарҩар иаҳагьы еиӷьуп. Ҵыԥх аасҭа ҳаиқәшәо еиҽҳарԥшит, сынтәа иалагӡаны ҳахьӡеит абри иҟанаҵоз агәаҭара, мамзар уажәраанӡа исҳәон, иахьатәи амш азы иаара уажәшьҭа иҿухуаз ачаи ыҟаӡамызт. Абри ианаамҭаз иааит, акаамеҭ ачаи ҳзалаамҵаӡеит, аха иҟанаҵақәаз ҳбеит, усгьы иаҳагьы ибзианы иаҳдыруеит, ҳаԥхьа анааиуазы ҳаиқәшәо. Аминистр иҳәеит, ачаитә культура иахьа еиқәырханы иахьыҟоу араионқәа шмаҷу, зхатәы џьабаала зус иаҿу анхацәа еснагь адгылара шрыҭатәу. Кәтол ақыҭа иреиҳау ақыҭақәа иреиуан ачаи ахьаадырхуаз. Абри аҳабла Ҭоумышь ачаи аплантациақәа рацәаны иаан. Абни агаз иагеит, аха дара рхы иархәан, рнапала аԥхьаӡа дара еицәажәан иҟарҵаз аплантациақәа 10 гектар, нас уи ихы иархәартә аҟынӡа иааргеит. Анеишьан ачаи, нас аус адаҳулоит ҳаналага, апроблемақәа ироуз рыман, нас аҳәынҭқарра иахьнеиз иахьрыцхрааз жәбоит, Китаинтә иааргеит, нас амаругақәа ирҭахқәа егьиқәаз, ажәакала, изыцхраау гәыԥуп абарҭ аҷкәынцәа. Абарҭ уажәы анкьа еиԥш ачаи, нас аус дуқәа зегьы-зегьы ахәыҷы аҟынтәиоуп ишалаго, абри ихәыҷы аус аҟны ацхыраара роур, анаҩсан рхы иархәартә ҟалоит. Абри, нас, уаҳа убыс сгәы иаанагоит, ацхыраара иҵегь раҳҭап ҳәа, ара агенератор аҭахуп, алашара аперебоиқәа, нас есымша иахьрымам азыҳәан. Абри бжьымсырц иҟамларц, нас, ацхыраара аҭахуп, ҳаԥхьагьы абарҭ ҳапроектқәа рхы аладырхәыр, ҳрыцхраап ҳәа сгәы иаанагоит, нас, ари анкьа еиԥш изыҟамларгьы, ачаи, дара иҟарҵо апродукциагьы амаҳәеит, уаҳа ара аҭахӡамкәа ибзиоуп, аџьармыкьа аан ахахәара амоуп, иаажәго рҳәоит, аха ирымам уи аҟара ирацәаны. Ацхыраара роур иҵегь иацырҵартә иҟалоит. Аинспекциа зызуз анаплакқәа ахҳәаа рызуа аминистр иҳәеит, ирбаз угәы иахәаратәы ишыҟоу. Игәаҳҭаз апроектқәа улақәа ргәырӷьартә иҟоуп. Уажәы аԥсаатә ааӡарҭа Гәылрыԥшь араион ҳахьаҟаз ижәбон уажәраанӡа, уаҳа нас зҭахым наплакы ҟарҵеит, нас ишаҟаз ижәбон, ашәишәи бзиақәа рааӡоит, ирацәаны имаҷымкәа акәытқәа рааӡоит, аԥхьа иҵегьы ргәы иҭақәоу ауп. Но иара ахаҭабзиара бзиоуп, избанзар ари Урыстәыла еиԥш ас ахаҳә иқәыртәан акрыфан мацара акәымкәа, адәгьы иқәуп, иагьҳәуеит, ирфогьы аџьықәреи, афатә ацқьа комбикорм ҳасаб акәымкәа, аџьықәреи ачарыци ааганы ирҿарҵоит. Нас уаҳа зҭахымкәа зхаҭабзиара ҳараку наплакны иҟалоит атовар ироуа. Анаҩсан, нас ҳахәаԥшит аҵыҵындра ахьырааӡо ҳа ҳапроект иалахәыз, убригьы жәбеит шаҟа напы адкыланы иҟаҵоу, ибзиоу. Џьарак 15-20 тонна рҟынӡа иауеит, егьирахьгьы 25 тонна рҟынӡа апродукциа сынтәа ироуеит, уи Аԥсны иалган Урыстәыла ааиргоит, изго рацәаҩуп, иҟазҵо рацәаҩуп. Ажәакала иуҳәозар, макьана ҳазҿу, нас агхақәа ахьыҟоу егьугьы ҳбозар акәхап аԥхьаҟа, нас зегьы ахьаарымҵыз. Аха макьана уи апрограмма ҳазҿу ишиашоу амҩа, ииашоу амҩа ҳшықәу уаҩы ибартә иҟоуп. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩаҿы иаразы атәыла ахада ипрограмма иацҵахоит. Иааиуа ашықәсазгьы анхацәа рҟынтәи ашәҟәқәа рыдыркылахьеит. Урҭ ирыхәаԥшраны иҟоуп ҳазҭало ашықәсазы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.